Pirthi dang kache thangplup Kaziranga National Park amen ke palong tekang abang phi iphi Kazirong hangpi aphan Karbi Anglong Autonomous Council arum kido Art and Culture Department atum pencepatir piponsi Dual Baguri constituency kapalu kahora kindulang so Kazirong hangpi aklamalong iphi kalitang Kazirong hangpi aphan kachikimo ajai mek pimanpom lapende bangso hud mai tapadopom mailong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kaninge tekangke moneng Kazirong hangpi kachikimo arni katalon ke Karbi Anglong de katalon ke thea somsi pathe konpo Pirthi dang Kaziranga pu amen kachilongke Karbi ai jangpi arche kimi nai arnam asopi Kazirong hangpi amen pensi non Kaziranga pu amen kachilonglo lapente chethanglo Lasi bangso puthak National Senior Along Tamin North Region pen angtan College University of Hanta Haponpur lapente ningkan surhini rang ko rahnia ningkan long ekisom kon apositami patang kon purpusi radapan lamcak itekan So army koloni tum Karbi Autonomous Council talon pon bombang bomsi indeng krian lo indeng krihinia lo kecok kasi muning eban ke Karbi Autonomous Council pen Kazirong hangpi amen pen laso Pirthi along Pirthi chilong kaje thang je pan Kaziranga ke lake Kazirong hangpi si amen ki pen Kaziranga ke lake Karbi Anglong ahawar Karbi Anglong along ri lapen Kazirong hangpi sidak kebang ceng sai kitik ceng lapen ge kindu ta kebang ceng abang laso Pirthi long kapacheni ye phasi muning pen ki Karbi Autonomous Council pen ni asa yang dengdak ni laso prang ni tum kung sangai mai doji Karbi Anglong awen ge sarpen cenglok excel sel mophan hangji lapen song tumhan hangsi laso seminar adoji laso pen sini tum da Karbi Autonomous Council pensi lake dak deng konpol society sir dangte hala ningkan hini kipar danglo nani tun ladar long ekisom do long ekisom por ke monili khanen lo mohan nang lita tu thai lo je la sokki covid do kogamat corona virus do kogamat apola de pen ki election do kogamat la so asang deng nangke kontraktor kan kia da visitame a kontraktor bangta corona ke do mat hospital warta ki chijine ke renge ni pomala bangta claim pangting kida lasi monili yem bahini tu manda chingwai lo soila department pendak lokal emisi lo chatok ki chingwai si la non la muni Kazirong hangpi arni katalon dia prang la kapetang ge fansi sir diring long hala ekol dai hori pen beta pangda pom harthang sinar news 24 Karbi Anglong